Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Елчӗк районӗнче тунӑ рентген ӳкерчӗкӗпе Мускаври тухтӑрсем диагноз лартӗҫ. Республикӑра телемедицина центрӗ хута кайрӗ. Кустӑрмана шӑтарнӑ, унтан салона кӗнӗ. Чӑваш Енре автомобильсенчен сумкӑсем вӑрланӑ ҫамрӑксене тытса чарнӑ. Республикӑра вулама юратакан ҫемьесене чысларӗҫ. Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Мускавра. Унта вӑл Дмитрий Медведев премьер ертсе пыракан ларӑва хутшӑнчӗ. Ларура хӑш-пӗр регионти ӗҫ-хӗле сӳтсе явнӑ. Дмитрий Медведев палӑртнӑ тӑрӑх, регионсем бюджет политикине тӗрӗс тытса пынӑран экономикӑн йывӑр лару-тӑрӑвне ҫӗнтерсе пыма хал ҫитереҫҫӗ. Федераци коммерци кредичӗсене бюджет кивҫенӗсемпе улӑштарса пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ене илес пулсан, трактор завочӗн 32 миллиард тенкӗлӗх кивҫенне реструктуризацилеме йышӑннӑ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев Дмитрий Медведева ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма уйӑрса панӑ 55 миллион тенкӗшӗн тав тунӑ. Программӑра вунӑ организаци коллективне пулӑшма палӑртнӑ. Юлашки ҫулсенче усал шыҫӑпа аптӑракансен шучӗ ӳссе пырать. Онкологи чирӗсенчен кӑкӑр ракӗ чи анлӑ сарӑлни. Анчах чире иртерех палӑртсан ӑна пуҫӗпех сиплеме май пур. Ҫавна шута илсе республикӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ маммологи кабинечӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен маммологи комплексӗсем те пур. Шупашкарти онкологи диспансерӗнче уҫӑлнӑ телемедицина центрӗ усал шыҫҫа малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма пулӑшӗ. Телемедицина центрӗ уҫнӑ ҫӗре Раҫҫейри тӗп онколог онкологи наука центрӗн директорӗ Михаил Давыдов профессор хутшӑнчӗ. Малтанах хӑнасем онкологи диспансерӗн уйрӑмӗнче пулса курчӗҫ. Кунта психологи пулӑшӑвӗн центрӗ пурри питӗ пӗлтерӗшлине каларӗҫ. Рак диагноз илтни пуриншӗн те пысӑк хуйхӑ. Онкологи диспансерӗнче ҫулталӑкра 7500 ҫын сипленет. 65 000 ытла ҫын консультацие килет. Диспансерта 500 ытла медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Кӑкӑр шыҫҫи пуррине илтсен хӗрарӑмсен хӑраса ӳкмелле мар. Ку чир шӑпах сипленекеннисен йышӗнче. Чи пӗлтерӗшли – диагноза вӑхӑтра шала кайиччен лартмалла. Ҫакна тума вара халӗ телемедицина центрӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫынсен вӑхӑтне те, укҫи-тенкине те перекетлеме пулӑшать. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансенчен кашниех пысӑк квалификациллӗ медицина пулӑшӑвӗ илме пултарать. Кун валли Шупашкара каймалла мар. Районти мамӑллӑксем кӑкӑр ӳкерчӗкне тӳрех ҫак медицина центрне ярса параҫҫӗ. Малалла вӑл Мускаври центра ҫитет. Ҫапла майпа пӗр ҫынна тӳрех темиҫе тухтӑр тӗрӗслет. Вӑрӑм ӗмӗр пуласси тухтӑрсенчен кӑна мар, чылай чухне хамӑртан килет. Вӑхӑтра медицина тӗрӗслев витӗр тухмалла, диспансеризаци пирки манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Михаил Давыдов профессор Шупашкарти ӗҫтешӗсем валли ӑсталӑх класӗсем те ирттерчӗ. Михаил Давыдов апат пырӗн шыҫҫипе чирлекен ҫынна операци тунӑ май хӑйӗн кашни хусканӑвне ӑнлантарса пырать. Пирӗн хирургсем тӗп онкологин ассистенчӗсем пулчӗҫ. Хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ пӗлекен маҫтӑртан вӗренмелли пайтах. Блохин ячӗллӗ онкологи наука центрӗн директорӗ кунне темиҫешер сехет тӑсӑлакан виҫӗ-тӑватӑ операци тӑвать. Ҫапах та регионсенчи ӗҫтешӗсене хӑйӗн ӗҫ опычӗпе паллаштарма та вӑхӑт тупатех. Шупашкарти диспансерта тӑрӑшакан хирургсемпе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, тет Михаил Давыдов. Ку Раҫҫейри чи лайӑх клиника диспансерӗсенчен пӗри пулнине палӑртать вӑл. Ҫавӑн пекех профессор кунти хирургсене хӑйӗн центрне стажировкӑна илсе каясси пирки пӗлтерчӗ. Ҫемье – общество тӗрекӗ. Унпа эпир халӑха вӑйлатма пултаратпӑр, терӗ Михаил Игнатьев ача усрава илнӗ ҫемьесен виҫҫӗмӗш форумӗнче. Йышлӑ тата ҫирӗп ҫемьесене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ амӑшӗсене, ашшӗсене пурнӑҫра яваплӑха туйса урӑх ачасене илсе интернатран е хӑш-пӗр ҫемьесенче ачасем телей тупаймасӑр тӑлӑха та сулаҫҫӗ, ун пек ачасене ҫемьене илетӗп. И ҫав ачасене яваплӑха туйса, юратса, хӑвӑр чӗре ӑшшине парса ҫитӗнтеретӗр хӑвӑр юратнӑ ачасемпе. Кӑҫалхи форум питӗ анлӑ. Тӑлӑх ачасене усрава илнӗ 500 ытла ҫемье килнӗ кунта. Малтанах вӗсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явнӑ. Ҫавна май Мускавран паллӑ экспертсене чӗнсе илнӗ, ытти регионсен опычӗпе паллашнӑ. Кашни ҫемьен хӑйӗн йывӑрлӑхӗ, кашни ҫемьен хӑйӗн ҫитӗнӗвӗ. Ҫак опытне, йывӑрлӑхне, ҫитӗнӗвне веҫех пӗрле пуҫтарсассӑн питӗ интереслӗ. опыт пулса тухать. Ҫемьесем пӗр-пӗринчен вӗренме пултараҫҫӗ, пӗр-пӗринне совет канаш пама пултараҫҫӗ, пӗр-пӗринне пулӑшма пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ хӳтӗлевсӗр юлнӑ ачасем ҫӑмӑл ачасем мар. Вӗсен питӗ кӑткӑс пурнӑҫ, вӗсен питӗ кӑткӑс характер, вӗсене малалла та ҫемьере, ҫемье ӑшшипе лайӑх ҫын тӑвас тесессӗн питӗ нумай вӑй хумалла. Ҫак вӑя пӗрлештермелле. Тӑлӑха юлнӑ ачасене усрама илнӗ ҫемьесен пӗрле пулмалла, пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Кашни ҫемьен хӑйӗн шӑпи. Уткинсем Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнчен. 2007 ҫулта вӗсем Шупашкарти ача ҫуртӗнчен пепке илнӗ. Тепӗр ҫулталӑкран унӑн шӑллӗ Коля тупӑннӑ. Ӑна илмесӗр те чӑтса тӑрайман. Кайран вара сӑваплӑ ҫак ӗҫе малалла тӑснӑ вӗсем. Ҫав ачасене илнӗ хыҫҫӑн вӗсене чӑтса ирттермелле. Вӗсен пӗтӗм ҫитменлӗхне кура, ҫитменлӗхне курса, вӗсем мӗнлине пӑхса веҫех чӑтса ирттермелле. Ӑна йышӑнмалла ҫавӑн пек, мӗнле ача пур вӑл. Вара кайран ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗсене пӗтермелле детдомри начар йӑласене. Нумай ачана усрава илнӗ ҫемьесене патшалӑх наградисемпе, юратупа шанчӑклӑх медальсемпе чысларӗҫ. Ҫемье вучахӗ кубока вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Львовсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем Мускавра иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ачасене усрава илекен ҫемьесен ассамблейине ҫитсе килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Кӑҫал Раҫҫей ачисем тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн акци иртнӗ. Ӑна йӗркелес шухӑш Воронеж облаҫӗнчен килнӗ. Украинӑпа чикӗленекен регион ку. Чӑваш Енре чи лайӑх ӗҫсен авторӗсене чысларӗҫ. Тӗнче кӑвакарчӑнӗ София Рябинина 5 ҫулта, ҫӗр ҫинче яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр Александра Основина 7 ҫулта, пурнӑҫ Светлана Теренина 3 ҫулта. Конкурса ҫӗршывран пурӗ 18 пин яхӑн ӳкерчӗк ярса панӑ. Вӑрҫӑ ахрӑмӗ пирки ҫак ачасем аслисем каласа панӑ тӑрӑх кинофильмсем тата кӗнекесем вуласа пӗлеҫҫӗ. Тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене килнӗ ҫынсем те сахал мар. Вӗсен ачисем халӗ шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсенче тата шкулсенче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова каланӑ тӑрӑх, вӑрҫӑ йӗрӗ пӗчӗкскерсене психологи тӗлӗшӗнчен палӑрмаллах амантнӑ. Ҫавӑнпа та ачасен воспитанийӗпе чылай ӗҫлемелле, ыррине ҫеҫ вӗрентмелле. Ҫак конкурса йӗркелесси ахаль ҫуралман-мӗн. Пуш уйӑхӗнчен интернет уҫлӑхӗнче ачасен ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтармалли ятарлӑ фотогалерея ӗҫлеме пуҫланӑ. Килӗшекен ӳкерчӗкшӗн кашни сасӑлама пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кашни регионтах палӑртнӑ. Шупашкар хулинчи тӑватӑ ҫулти Лера Федорован тӗнче шурӑ кӑвакарчӑнӗ ӳкерчӗкӗшӗн 2000 ытла ҫын сасӑланӑ. Хӗрача Раҫҫейпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Енри ача пахчине ҫӳрекен 12 ача вара призерсен йышне кӗнӗ. Ачасен талантне малалла аталантарма пулӑшать. Ачасем те савӑнӑҫлӑ, конечно, эпир интернет хальччен ун пек пӑхса ларман. Ку конкурспа интернет мӗне те пӗле пуҫларӗҫ ачасем, хӑйсемех ҫав картинкисене тума пуҫларӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, питӗ лайӑх конкурссем тесе. Тавтапуҫах пире ҫакӑн пек конкурссем туса панӑшӑн. Призсемпе, парнесемпе ачасене чысларӗҫ. Тав сӑмахӗсене вара ашшӗ-амӑшне каларӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем пӗчӗкскерсемпе ӳкерчӗк ӳкерме вӑхӑт тупнисӗр пуҫне ҫак тӗнче черчен пулнине тата ӑна упрамаллине ӑнлантарма пӗлнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑри кашни ял-хуларах пулчӗҫ. Улатӑр хулинче акӑ ача кӳмин парачӗ иртрӗ. Парада йӗркелекенсем Светлячок ача садӗнчи воспитательсемпе ачасем тата Ковчег вырсарни шкулта вӗренекенсем. Мероприяти йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул иртет вӑл. Парада хутшӑнакансем чиркӳ умӗнчен тӗп больница умне ҫитиччен утса тухрӗҫ. Ҫапла майпа ачасем тухтӑрсене пепкесене ҫут тӗнчене килме пулӑшнӑшӑн тав турӗҫ, тин ҫеҫ ҫуралнисем валли парнесем те хатӗрленӗ вӗсем. Чӑваш Ен суйлава хатӗрленет. Тӗп суйлав комиссийӗнче республика Пуҫлӑхӗн должностне йышӑнас текен 11 ҫынран документсем илнӗ. Халӗ вӗсен муниципалитет фильтрӗ витӗр тухмалла, сахалтан та 287 депутата нотариус умӗнче алӑ пустармалла. Ҫак ӗҫ мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кандидатсенчен хӑшӗ-пӗринпе тӗл пулса ыйтса пӗлчӗ. Депутатсене алӑ пустармалли йӗрке саккуна нумаях пулмасть кӗнӗ. Коммунистсем муниципалитет фильтрне хирӗҫ сасӑланӑ-мӗн. Анчах Патшалӑх Думи Единая Россия парти ҫине тӑнипе ку йӗркене упраса хӑварнӑ. Ҫапах та ытти парти кандидачӗсене чӑрмантармалла маррине палӑртнӑ. Ӗҫ, мӗнле каламалла, пӗр енчен йывӑрах та мар, тепӗр енчен ҫӑмӑлах та мар. Ҫак йывӑрлӑхсем или пӑшӑрханусем ытларах, мӗнле каламалла, ҫак япала ҫӗнӗ пирки пулса тухаҫ. Мӗншӗн тесен ку енӗпе паянхи куна пӗр кандидата пӗр политический парти те ӗҫлесе курман, пӗр депутатсем хӑйсем те хальлӗхе алӑ пусса курман ҫакӑн пек кандидатсемшӗн, нотариуссемшӗн те ҫак япала ҫине. Унсӑр пуҫне калас пулать, суйлав комиссии, Чӑваш Республикин суйлав комиссии валли те ҫак япала ҫӗнӗлӗх. Ман шутпа, вот ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ чӑрмавсем нумайрах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулас текенсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӑнах та, никам та чӑрмантармасть. Ун пек пуласса шанман та. Депутатсемпе калаҫма пире уйрӑмах ҫак калаҫнӑ оппозици партийӗсем те кандидачӗсене калаҫма ҫӑмӑлтарах. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ хӑйӗн обращенине тунӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн обращенийӗнче пӗтӗм депутатсене политический партине пӑхмасӑрах кандидатсене мӗнле каламалла алӑ пусса парса пулӑшма ыйтнӑ. Ҫав япала, паллах, пире ҫак депутатсемпе калаҫма пӗртак ҫӑмӑллӑхсем парать. Валентин Шурчанов та ӗҫтешӗн сӑмахӗсемпе килӗшет. Унтан ытла республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсене пӗрле ӗҫлеме чӗнет вӑл. Сӑлтавӗсем те вӑл енчен пӗрле ӗҫлеме нумай. Ну, нотариуса илетӗр пулсассӑн ӑна укҫа тӳлемелле. Тӗрӗс вӗт-ха. Ну, ӑна машинсене лартса районсем тӑрӑх ҫӳресе мӗн чухлӗ укҫа пермелле. Если 3-4 парти, особенно парламент партийӗсем, пӗрле нотариуспа калаҫса татӑлса ӑна райцентрта лартсассӑн пӗр пӳлӗмӗнче, унта депутатсем пыра пуҫлаҫҫӗ пулсассӑн, вӗсемпе калаҫнӑ татӑлнӑ хыҫҫӑн вӑл нимле йывӑрлӑхӗ те ҫук, наоборот, питӗ вӑл чӑннипе каласан тепӗр енчен питӗ ҫӑмӑл та, укҫине те сахалтарах пӗтермелле, усси те пысӑкрах пулать. Паянхи республика влаҫӗ суйлава уҫӑ тата ирӗклӗ ирттерме тӗллев лартнӑ. Кандидатсенчен хӑшӗ-пӗри урама тухса митингсем ирттерме чӗнни хӑйӗн вӑйне шанманнине ҫеҫ ҫирӗплетет. Камӑн ҫурӑм хыҫӗнче ӗҫсем нумай, вӑл хӑй хӑйӗн тӑван ялӗшӗн, тӑван районӗшӗн, тӑван хулашӑн, тӑван республикӑшӑн тӑрӑшса ӗҫсем тунӑ пулсассӑн ӑна халӑх пӗлет. Эп шанатӑп, мана ҫынсем пӗлеҫҫӗ тесе. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, ку вӑл ҫакӑн пек урама илсе тухса кӑшкӑртасси, кӑшкӑртма ҫак хулара питӗ ҫылӑх, питӗ ҫылӑх. Турӑ умӗнче ҫылӑх. Ҫавӑнпа тӑрӑшмалла, тӑрӑшмалла. Вӑл кандидат пуласса, республика ертӳҫи пуласса, ӑна паян, ӗнер паян тӑваймастӑн, вӑл пурнӑҫ ҫулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсем машинӑсенчен япаласем вӑрлакансене тытса чарнӑ. Удмуртирен килнӗ каччӑсем ятарласа машина кустӑрмисене шӑтарнӑ, водитель ӑна хӑпартнӑ вӑхӑтра вара салона кӗнӗ. Митсубиси машинӑран сумка вӑрланине видеосӑнав камерисем ӳкерсе илнӗ. Автомобиль хуҫи кустӑрмасене хӑпартнӑ вӑхӑтра вӑрӑ салонран сумка илсе тухни курӑнать унта. Сумкӑра 25 пин тенкӗ укҫа пулнӑ. Водитель тин ҫеҫ банкран тухнӑ. Шырав мероприятисем ирттернӗ май банк умӗнче 18-мӗш регионти машинӑпа килнӗ икӗ каччӑна асӑрханӑ. Ижевск ҫамрӑкӗсем таврари ҫынсене сӑнанӑ. Каярахпа машина Эгер бульварӗнчи кафе умне куҫнӑ. Полици ӗҫченӗсем ӑна йӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Каччӑсем йӗрке хуралҫисен аллине пач урӑх сӑлтава пула ҫакланнӑ. Вӗсем хайхи кафере йӗркене пӑснӑ, ҫапӑҫма тӑнӑ. Тытса чарнӑ хыҫҫӑн машинӑсене ҫаратни те уҫӑмланнӑ. Виҫӗ кунта ҫамрӑксем вунӑ машина кустӑрмине йӗппе шӑтарса ҫаратма хӑтланнӑ. Полици ӗҫченӗсем инкек тӳснисене 24 14 39 е 02 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Паян каҫхине Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗнӗ Катек ялӗ ҫывӑхӗнче авари пулнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, Киа автомобиль хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухнӑ. Унта маршрутпа ҫӳрекен Форд автобуспа ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл машинӑн водителӗпе пассажирӗ йывӑр аманнӑ, больницӑна лекнӗ. Тӑвая каякан автобусри 12 ҫын та аманнӑ, вӗсенчен улттӑшӗ ача, иккӗшӗ йывӑр аманнӑ. Халӗ авари пулнӑ вырӑнта полици ӗҫченӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗнер полицие Йӗпреҫ районӗнчи вӑрманта икӗ ҫын ҫухалса кайни пирки пӗлтернӗ. Пӑва салинче пурӑнакан 43 ҫулти арҫынпа 39-ти хӗрарӑм вӑрмана ҫырла татма кайнӑ. Анчах та каялла тухмалли ҫула ҫухатнӑ. Кун пирки телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ вӗсем. Йӗпреҫ районӗнчи полици тата МЧС ӗҫченӗсем шырав пуҫланӑ. Паян кӑнтӑрла вӑрманта пӗр талӑк ирттернӗ хыҫҫӑн арҫынпа хӗрарӑм хӑйсемех тухнӑ. Вӗсем сывах, хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вулав культури чакса пынине шута илсе республикӑри библиотекӑсем ҫемье вулавне тавӑрма тӗллев тытнӑ. Кӗнеке хушшинче ӳсекен ача вулама хӑнӑхса ҫитӗнет-ҫке. Ҫавӑнпа та вулавӑша вӗсем ашшӗ-амӑшӗпе, кукашшӗ-асламӑшӗпе килни пӗлтерӗшлӗ. Вулавӑш паян тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳрекен центр. Пӗчӗккисем кунта вуланисӗр пуҫне выляма та, аслисем вара компьютер умӗнче ларма та, хаҫат-журналӑн ҫӗнӗ номерӗсемпе паллашма та пултараҫҫӗ. Уява килнӗ ҫемьесем те кӗнеке куравӗпе паллашрӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ-конкурса, литература викторинине хутшӑнчӗҫ. Чӑваш наци библиотекине эпир час-часах ҫӳретпӗр, юратсах ҫӳретпӗр, уйрӑмах ӗнтӗ ача-пӑча уйрӑмне. Чӗрчунсем ҫинчен вулама юрататпӑр. Кирюшӑн юратнӑ юмахӗ Йӑва ҫинчен. Чӑваш наци библиотеки пире питӗ килӗшет. Эп хам пӗчӗкрен чӑваш чӗлхи пек чӑвашла калаҫса ялта ӳснӗскер. Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши кӗнекисене, сӑввисене, Юхма Мишши ҫырнӑ кӗнекесене, ну ӗнтӗ пирӗн анне вырӑс чӗлхи учителӗ пулнӑ майӗпе ҫавах чӑвашла питӗ-питӗ вӗрентнӗ пӗчӗк чухне пире. Халь ӗнтӗ хулара пурӑннӑ май хамӑн мӑнуксем чӑвашла ытлах пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавах та чӑваш юмахӗсене вырӑсла та куҫарса каласа паркалап. Наци библиотекинче ҫавӑн пекех ҫемье клуб йӗркеленнӗ. Унта ҫамрӑк ҫемьесем ҫӳреҫҫӗ, ачасене мӗнле воспитани памаллине вӗрентеҫҫӗ, специалистсемпе канашлаҫҫӗ, ятарлӑ кӗнекесем илсе вулаҫҫӗ. Пирӗн читательсем питӗ нумай. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫамрӑксем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. Нумай вулакан ҫемьесене кӑҫалтан кашни ҫулах ҫемьепе юрату тата шанӑҫ кунӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елена Арсентьева, Сергей Репчиков. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Перекет банкӗ иккӗмӗш ҫурт-йӗр туянма паракан кредит ставкине 1% таран чакарать. Ӑна илме малтанхи пек чылай хут пуҫтарса аппаланмалла мар. Халӗ Перекет банкӗн ӗҫченӗсем патне куҫман пурлӑх агентствине е строительство компанине те пыма юрать. Ҫӗнӗлӗхсем пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Халӗ Перекет банкӗ иккӗмӗш ҫурт-йӗре туянма паракан ипотекӑн процент ставкин чи пӗчӗк виҫи 13 процентпа танлашать. Ку ҫамрӑк ҫемьесем валли. Анчах та малтан хӳтӗлевлӗ кредит страхлав документне алӑ пусса ҫирӗплетмелле. Унсӑр пуҫне патшалӑх пулӑшӑвӗпе паракан ипотека программа малалла ӗҫлет. Хваттере строительство компанийӗнчен 11 тулли те тӑхӑрвуннӑмӗш процентпа туянма пулать. Перекет банкӗн специалисчӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ипотека ставкине чакарнӑ хыҫҫӑн хӑйсен ҫурт-йӗрне лайӑхлатас текенсен шучӗ ӳсмелле. Документсене пуҫтармалли йӗркене те чылай ҫӑмӑллатнӑ. Банк-партнер онлайн-сервис ӗҫлеттерсе янӑ. Халӗ ҫурт-йӗр туянакан агентство е застройщик офисӗнче кредит миҫе пин тенкӗ таран илме пултарнине, уйӑхсерен тӳлемелли виҫене тата тӳлев йӗркине пӗлме пултарать. Ӑна валли анкета ҫеҫ тултармалла. Пирӗн хула тӑрӑшӗнче пилӗк центр ипотечного кредитования. Кашни районта пӗршер, центрта иккӗ. Эпир сирӗн кредитнӑй заявкине сире хӑш районта кредитный договор ҫырма лайӑхрах пулать, ҫав ипотечный центра ярса паратпӑр та. Калӑпӑр, 34-мӗш отделенинче центрта пирӗн центр ипотечного кредитования, унта МФЦ-н икӗ окно. То есть кредитный договорне ҫырнӑ хыҫҫӑн эсӗр Сбербанкран тухмасӑрах договор купли-продажи, то есть суту-илӳ договорне хваттер ҫине тума пултаратӑр. Кредит илме заявка тултарнӑ хыҫҫӑн риэлтор документа банка ярать. Банк сӗнӗве ырласа йышӑнсан сире кредит парассине специалистсем тӳрех пӗлтереҫҫӗ.